Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, Katul malam ini akan membahas alam-alam goib. Yang konon katanya di kampung ini banyak, apa itu namanya, babi ngepet. Malam ini bakal kita ulas tuntas semua babi ngepet bersama Ucet. Ini siapa lo? Wah, Ki Embet. Bersama Ki Embet yang sesosok orang misterius. Saya kayak kaget. Ada apa lo manggilin gua kemari? Hah? Lah goyo, siapa yang manggilin lu? Gua mau lagi ngongkoin ke babi ngepet. Lu yang nongol. Justru gua datang kemari merasa terpanggil karena lu membahas babi ngepet. Eh lu, eh buset. Pemirsa yang barusan mau ontong didengerin. Sekarang kita udah kedatangan narasumber. Dia ini ahli pengbabi ngepetan. Inilah dia, Ki Embet SBN. Apa itu SBN? Sarjana babi ngepet. Oke pemirsa, saya di sini ora mau kongko panjang lebar. Kita langsung aja ke TKP yang katanya sering nongol babi ngepet. Kita mulai dari mana, Ki? Kita mulai dari nol. Eh buset. Bucin. Serius yang benar. Kita mulai dari mana ini berburu babi ngepet? Buset, lu meragukan keseriusan gua? Apakah tampang gua ini kurang serius? Oh iya Ki, saya percaya. Kita mulai dari mana ini? Sebelumnya dia sering menampakkan diri ono di belah kulon. Sering ada kresek-kresek. Kayaknya di situ dia udah mulai nampak. Babi ngepet. Au. Lalu bagaimana sih? Yang serius, yang serius. Di situ sering penampakan babi ngepet. Romannya iya. Ayo kita cek. Lu udah siap mental? Insya Allah siap. Ayo ikut gua. Pegangan bae lu. Het, orang jeduk jadi pepegangan bae lu ah. Ya, elah. Gua injek tai tuh. Elah. Iya, elah mana kecemutrak banget ini. Teh bagong nih kayak ini. Jember banget gua mah. Udah ontong segala ngurusin tai, udah ge ayo. Lah, bau ini lah lu sih. Ora, gua mau nyium. Hat, deh, ayo dah. Nah. Tuh, lu denger nggak tuh? Hah? Tuh, Suara apa itu, Ki? Itu babi ngepet. Suaranya tuh begitu tuh. Tuh. Udah lu jangan ngedusel bae. Tadi lu ngajakin nyari. Gua takut. Ah, elah. Tampang doang lu serem. Tuh, lu lihat kan punan troyek bae. Babi ngepet mau salah lagi. Lagi begini tuh, lagi begini tuh. Lagi ke koson. Lagi ke koson. Ayo kita tegap. Ntar dulu, Ki. Udah, kelamaan lu. Ayo. Dulu dulu. Hah? Nungguin apa? Gua takut bet di kata temennya. Ih, lagi begini kayak bercanda bae lu. Ayo buruan tegrep. 1, 2, 3. Nah, kena lo. Nah, mau salah. Ini pasti bagong. Gua berani niat pisan. Hah? PA. Pantat gue itu mah. Nih, bagong mah nih. Huh, lah. Bolong bet lu ah. Seh, pantat lo. Urup bobot kembang melati. Kata gua kali pantat bagong. Heh, salah. Lah, ngapa Ki? Datang-datang gua ditegrep. Buset. Lagi ini kan lu, anak Mang EM. Mati gua bagong kali. Lagi ngapain lu? Lah, orang saya lagi berak, Ki. Buset. Pas ambreng-ambrengan. Hah, dia lo. Cebok lo sama pasir. Aduh. Kecewa gua sama dukun. Orang lagi berak dikata bagong. Pat deh, dulai. Apa itu dulai? Dukun alay. Ah, lo gelai. Apa gelai? Gemuk alay.